Parlamentu Nasionál preokupa problema lixu ne'ebé kontinua naklekar iha kapitál Dili. Deputada husi bankada CNRT, Veneranda Lemos, levanta preokupasaun ne'e iha plenária tersa-feira semana ne'e iha Parlamentu Nasionál. Nune'e Veneranda husu ba Prezidente Autoridade Munisípiu Dili atu mobiliza ekipa hodi tau atensaun ba kestaun lixu ne'ebé kontinua lekar iha kapitál Dili, tanba lixu bele fó impaktu la di'ak ba ema nia saúde bainhira la jere ho didi'ak. Intervensaun ne'ebé deputadu Sidinizia foin hato'o kona-ba lixu sira namkari iha ita-nia sidade. Ha'u husu nafatin, ha'u husu tebetebes ba Señora Prezidente Autoridade Dili atu bele mobiliza ekipa atu tau atensaun, la'ós tau atensaun, maibé halo kontrolu ida atu foti fo'er sira iha lixu katin iha Dili laran. Tanba iha parte bairru Pite nian, lixu boot hanesan tiha foho-oan. Ita ko'alia kona-ba lixu ne'e la'ós foin agora mak ita ko'alia. Ita ko'alia lixu ne'e tinan hirak nia laran. Hotu-hotu ko'alia lixu, lixu, lixu. Iha fatin hotu-hotu. Maibé Dili kontinua fo'er. I udan kuandu boot, ita preokupa tebetebes tanba fo'er sira ne'ebé la foti i la soe iha nia fatin, halo bee sa'e. I sé mak terus liu iha maluk sira, povu ne'ebé hela besik iha mota ninin-ninin sira. Terseiru, ha'u nafatin tanba hatene Preokupasaun hanesan hato'o mós husi deputada Cedelizia dos Santos, no nia husu ba Prezidente Autoridade Munisípiu Dili atu kria regra ruma ne'ebé rigorozu liuliu ba loja-na'in sira, oinsá mak bele soe lixu iha fatin ne'ebé governu prepara ona. Prezidente Autoridade Munisípiu Dili hamutuk ho Ministériu Saúde halo sosializasaun ida ba sidadaun sira, oinsá mak soe lixu iha fatin ne'ebé prepara ona. Lixu, iha fim de semana ne'e ha'u mós la'o, ha'u haree katak lixu ne'e demasiadu iha Dili laran. Ita haree liu sábadu, domingu, tanba ita-nia pesoál sira ne'ebé mak halo kolesaun lixu, funsionáriu públiku karik iha sala. Entaun lixu ne'ebé iha sábadu, domingu ita la'o ita haree iha loja boboot nia oin sira-ne'e, ita tun mai husi besik mós iha Audian, besik apotik tan iha ne'ebá, ne'ebé mak ema bá halo konsulta beibeik. Maibé iha nia oin kedas ne'e loja boot sira-ne'e soe hela lixu boot aas iha ne'ebá. Ita hatene katak lixu ne'e mós impaktu ba ema nia saúde. Iha fatin ne'ebé mak ema bá halo konsulta iha ne'ebá, i depois lixu soe iha oin sira-ne'e. Entaun ha'u sente katak ida-ne'e ha'u preokupa tebetebes. La'ós iha parte Audian, parte Comoro, parte. Maibé ita liu ba Cristo Rei, ne'ebé mak fatin turístiku, ne'ebé mak iha sábadu, domingu, ba loron ba leet ita-nia turista sira iha husi munisípiu, ba husi estranjeiru, tuur iha ne'ebá, lixu sira-ne'e soe arbiru loos. Tanba ne'e mak ha'u fó hanoin ba ita-nia prezidente autoridade munisípiu Dili nian, atu bele servisu hamutuk ho Ministériu de Saúde hodi haree kestaun sira-ne'e. Se bele karik ita mós halo sensibilizasaun kona-ba lixu. Ita bele uza panfletu sira-ne'e hodi fahe ba ita-nia komunidade sira oinsá ita atu jere lixu ne'e. Se ita iha bene ruma, prodús bene ruma atu tau iha tasi ruma ba hatete, eduka ita-nia ema sira oinsá atu tau lixu ne'e iha nia fatin. Se lae ita sai Dili laran ida ne'ebé mak kapitál husi Repúblika Demokrátika Timor-Leste ida-ne'e sai loloos mak fatin lixu. Hatene loos atu bá soe iha ne'e. Ha'u mós fó hanoin atu ba ita-nia autoridade kompetente sira atu halo regras ruma para loja boboot sira-ne'e, sira mak iha responsabilidade lori sira-nia lixu rasik bá soe iha lugar ne'ebá. Labele ita-nia governu tanba sira-ne'e ita-nia profit, sira halo lukru. Se halo lukru, sira mak responsabilidade direta ba sira-nia lixu, sira rasik mak transporta lori bá soe iha ne'ebá. Labele ita-nia governu ida-ne'e, ita-nia governu mak tenke haree ba buat hotu, ha'u hanoin ne'e ladún di'ak. Ikusliu ha'u hanoin, ohin maka ita hatene katak ita-nia governu tomada de posse iha dia 1, signifika iha sábadu, no sira foin hala'o loloos sira-nia servisu iha dia 3, signifika ohin segunda-feira sira foin halo uma semana. Ha'u hanoin sedu liu karik ita julga sira katak sira la halo ida-ne'e, halo ida-ne'e, ha'u hanoin sedu liu. I depois ha'u hanoin katak governu ida-ne'e, Sé mak bá tuir tomada de posse iha dia 1 foin liu daudaun, ita-boot sira bele haree katak membru governu ida atuál ne'e mesak joven de'it. Tanba ne'e ha'u hakarak fó parabéns ba ida tanba membru governu konstitusionál ne'ebé mak promove ona, fó fiar ona ba ita-nia juventude barak hodi tuur hanesan membru governu. Dala ida tan ha'u parabéns, maka ne'e de'it, Señora Prezidente, muito obrigada. Obrigada, señora. Portantu, Autoridade Munisípiu Dili halo ona kontratu ho kompañia nasionál sira ho kareta hamutuk 40 ne'ebé toma responsabilidade rekolla lixu sira iha kapitál Dili. Imelda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.